Proszę bardzo, dla każdego. Większy młotek. Proszę bardzo. Burmistrz też będzie wbijać? Tak, tak. Jakby pan chciał większy, to też czeka większy. Pan? Tak jest. Nie, tylko spróbujcie większy. My symbolicznie, tak? To są do domu będziemy. Nie, to wbić proszę. Spokojnie, gwoździ wystarczy. Panie Przewodniczący Rady, gdzie Pan tutaj jest? Panie Andrzeju, klepnąć, dobić tamtego, Najtrudniejsza robota. szybko. Przedstawiciela kolonii, to jest napój pitny, tak, bo taki jest, więc powinno Wam dostarczyć, więc bardzo dziękuję, ale tylko po robocie. No, trochę dyplomacji ten dach wymagał, nie? No tak, dlatego Was mamy, a nie innych stolarzy takich. Zamiast ten napitek, to trzeba ktoś się w opiekę do państwa. Tak jest, o teraz chcielibyśmy... To proponuję, żeby te spory ustały, bo warto było to dzieło na pewno realizować. I chcielibyśmy bardzo, żeby to był taki węzeł, który był nie takim bardzo wzorcowym węzeł integracji. Ludzie tutaj powinni przyjeżdżać z okolicznych wiosek, zostawić samochód, rower, wsiąść do pociągu albo wsiąść do autobusu, bo stąd nieopodal będą autobusy odjeżdżać w różnych kierunkach. A więc to jest niezwykle ważne miejsce. Chcę jeszcze raz bardzo pogratulować władzom miasta, panu burmistrzowi, jego zastępcom, urzędnikom, którzy w niezwykle sprawny sposób poprowadzili tę inwestycję. No i niech to jest taki dobry wzór, panie burmistrzu, że we względnie niewielkim mieście można zrealizować tak duże przedsięwzięcie. Znaczy, ja chciałem tylko przypomnieć, jak w 2011 roku spotkaliśmy się z samorządowcem w Szymbargu i z panem marszałkiem Struk na czele. Był wtedy jeszcze minister Mastak i debatowaliśmy, co zrobić z dworcami właśnie na Pomorzu. I wtedy padła decyzja, że właśnie samorządy przejmują dworce, są właśnie gospodarzami i rzeczywiście na Pomorzu jest najwięcej dworców przejętych przez właśnie samorządy, a właśnie pan marszałek też dotrzymał słowa i przekazał pieniążki na węzeł integracyjny i na rewitalizację, na budowę dworców. Także gratuluję szybkiej tutaj reakcji, inwestycji, no i tak samo panu marszałkowi za tą właśnie inspirację. Ale to w kooperacji właśnie z Budymeksem, tak, jeszcze dział nieruchomości kolejowych, Krzysztof Piekarski, także rzeczywiście cały czas jest ta elastyczność, także też dziękujemy bardzo. Ja jestem jednym z pierwszych uczestników, no i oczywiście nasz poseł Lamczyk, gdzie myśmy podpisywali w 1999 roku i w 2009 roku list intencyjny na rynku odnośnie kolei metropolitalnej. Ale pierwszy początek był w kościele, w kolegiacie. Ksiądz Ormiński zorganizował właśnie takie po mszy świętej takie spotkanie. Kto by chciał się włączyć do tego dzieła naszej kolei, to miał zostać po mszy. I ja zostałem, później dołączył pan Lamczyk. No i oczywiście pierwsze początki zostały zrobione, no ale trzeba tu wspomnieć o byłej pani burmistrz Lehmann. To ona właśnie była z nami i tu myśmy na rynku podpisywali list intencyjny, później byliśmy na wycieczce we Wrzeszczu i tak dalej. No i to się rozwinęło do tego stopnia, że dzisiaj właśnie mamy i kolej, i dworzec, więc cały dworzec w budowie. Cieszę się bardzo jako mieszkaniec, jako prezes ogrodu działkowego, kolejowego, którym kieruję 33 lata. Właśnie cieszymy się wszyscy, że mamy właśnie tą kolej i teraz ten dworzec przedwojenny tak wygląda, bo taką makietę właśnie mam sprzed wojny i cieszę się właśnie, że młodzi ludzie, inżynierowie zbudowali taki obiekt.